Negara Komoro, yang terletak di antara pesisir timur Afrika dan Madagaskar, dikenal sebagai Pulau Bulan Sabit, karena pemandangannya yang magis dan kehidupan masyarakatnya yang sangat religius serta harmonis. Sebagian besar penduduk Komoro bekerja sebagai petani, nelayan, dan pengrajin, menggantungkan hidup pada laut yang kaya ikan serta tanah vulkanik yang subur. Setiap pagi, aroma kopi rempah dan roti pisang khas Komoro menguar dari dapur rumah-rumah sederhana yang terbuat dari batu karang dan kayu kelapa. Kaum laki-laki biasanya berangkat ke laut, sedangkan perempuan menenun kain tradisional, mengolah rempah, atau membuat minyak ilang-ilang yang terkenal harum di seluruh dunia. Anak-anak bermain di pantai sambil belajar doa-doa Islam dari guru ngaji desa, karena agama Islam Sunni menjadi landasan kehidupan dan nilai moral masyarakat Komoro. Budaya Komoro merupakan perpaduan unik antara Afrika, Arab, dan Asia Selatan, yang berpadu indah membentuk identitas khas kepulauan ini. Masyarakat sangat menjunjung tinggi adat sopan santun, gotong royong, dan penghormatan kepada orang tua. Salah satu adat paling terkenal adalah Grand Mariage, pernikahan besar upacara megah yang menjadi simbol status sosial dan kehormatan. Upacara ini bisa berlangsung selama berhari-hari, diiringi musik tradisional, jamuan besar, dan busana berhiaskan emas. Meski biayanya mahal, keluarga akan menabung selama bertahun-tahun untuk melaksanakannya karena dianggap sebagai puncak kehidupan sosial seseorang. Seni Komoro lahir dari keindahan alam dan spiritualitas rakyatnya. Musik tradisional sering menggunakan alat seperti ngomak gendang, zeze, alat petik dawai, dan gabusi, alat petik Arab. Irama musiknya bernuansa Afrika namun berpadu lembut dengan melodi Arab yang memikat. Tarian tradisional seperti mbiwi menjadi bagian penting dalam setiap perayaan. Tarian ini dibawakan oleh kelompok perempuan yang mengenakan pakaian berwarna cerah dan topeng berkilau. Gerakannya anggun dan berirama, menggambarkan keindahan kehidupan dan rasa syukur kepada Tuhan. Komoro dikenal sebagai negeri penuh perayaan, di mana agama, alam, dan masyarakat berpadu dalam sukacita. Beberapa festival paling menonjol antara lain dirayakan dengan hikmat namun juga meriah. Masyarakat mengenakan pakaian terbaik, membaca doa dan syair pujian, serta menari diiringi musik tradisional. Desa-desa dihiasi dengan lentera dan bunga. Diadakan di beberapa daerah pedesaan untuk merayakan akhir musim tanam. Warga menggelar tarian, lomba perahu, dan jamuan besar. Ritual ini melambangkan rasa syukur atas rezeki alam. Sebuah perayaan modern yang menampilkan pertunjukan tari, musik, dan pameran seni dari seluruh kepulauan. Festival ini juga menjadi ajang bagi seniman muda untuk memperkenalkan karya kreatif mereka yang terinspirasi oleh tradisi leluhur. Bagi masyarakat Komoro, hidup adalah perpaduan antara alam, agama, dan roh leluhur. Banyak yang percaya bahwa gunung-gunung dan laut menyimpan kekuatan spiritual. Gunung Kartala, gunung berapi aktif di Pulau Grande Komore, dianggap sebagai tempat suci yang dijaga oleh roh penjaga. Di malam hari, kisah tentang roh laut, jin pelindung, dan legenda cinta abadi sering diceritakan di bawah cahaya bintang. Negara Komoro mungkin kecil dan terpencil, namun di balik keindahan tropisnya tersimpan jiwa yang besar dan budaya yang kaya warna. Dari ritual pernikahan megah hingga tarian mistis yang memuja alam, dari aroma minyak bunga hingga lantunan doa di tepi laut, semua berpadu menjadi simfoni kehidupan yang lembut dan mempesona. Komoro adalah cerminan harmoni antara tradisi, iman, dan keindahan, sebuah permata budaya yang terus bersinar di tengah samudera luas. Di jantung ibu kota Moroni, berdiri sebuah bangunan tua berarsitektur Arab Afrika yang tenang namun menyimpan misteri zaman purba, Musée National des Comores. Museum ini bukan sekadar tempat penyimpanan benda-benda sejarah, tetapi juga gerbang menuju masa lalu geologis dan biologis Kepulauan Komoro. Di dalamnya tersimpan fosil-fosil yang tidak hanya menarik, tetapi juga penuh cerita dan keanehan yang membuat pengunjung merasa seolah-olah melangkah ke dunia lain. Salah satu koleksi paling terkenal di museum ini adalah fosil Coelacan, Latimerial calumnae, ikan purba yang dulu dianggap punah selama 65 juta tahun, hingga ditemukan hidup di perairan sekitar Komoro pada abad ke-20. Fosilnya yang tersimpan di ruang kaca besar tampak seperti gabungan antara ikan, reptil, dan legenda. Tubuhnya bersisik tebal seperti baja, siripnya menyerupai kaki kecil, seakan menunjukkan tahap peralihan antara kehidupan laut dan darat. Para ilmuwan menyebutnya sebagai fosil hidup, dan masyarakat Komoro menganggapnya sebagai ikan sakral penjaga laut,
bahkan ada legenda yang menyebut bahwa roh leluhur bersemayam dalam sirip-siripnya. Di ruang berikutnya, terpajang kerangka kura-kura raksasa Kartala, makhluk purba yang konon hidup di lereng gunung berapi Kartala ribuan tahun lalu. Cangkangnya berdiameter hampir 2 meter, dan bekas goresan di permukaannya dipercaya berasal dari gesekan lahar gunung saat letusan kuno. Penduduk lokal menyebut hewan ini, Mzindro, dan cerita rakyat mengatakan bahwa kura-kura ini dahulu menjadi penjaga hutan dan mampu berjalan selama berhari-hari tanpa henti. Kini, fosilnya menjadi simbol kekuatan, ketabahan, dan kesetiaan alam terhadap waktu. Salah satu penemuan paling aneh dan menarik adalah fosil kadal terbang yang ditemukan di tebing vulkanik Anjuan. Fosil ini memperlihatkan struktur tulang sayap yang menyerupai kelelawar, namun dengan kepala reptil dan ekor panjang seperti naga kecil. Para ilmuwan menamakannya Anjuanosaurus mirabilis, sementara masyarakat menyebutnya Endrago, yang berarti naga kecil penjaga langit. Konon, makhluk ini muncul dalam legenda lama yang menceritakan roh pelindung gunung yang bisa berubah menjadi cahaya terbang di malam hari. Salah satu fosil yang membuat pengunjung tersenyum adalah kerang raksasa berbentuk menyerupai wajah manusia tersenyum. Fosil ini terbentuk secara alami akibat erosi laut dan tekanan batuan kapur selama jutaan tahun. Ditemukan oleh nelayan lokal, fosil ini kini menjadi daya tarik unik yang disebut oleh anak-anak setempat sebagai. Para pengunjung sering memotret diri di sampingnya, menjadikannya simbol keceriaan dari masa purba. Yang paling menggemaskan di antara koleksi museum adalah fosil mini gajah laut purba, dengan panjang tubuh hanya sekitar 1 meter. Hewan ini diperkirakan merupakan spesies kecil dari kelompok Sirenia, nenek moyang duyung. Uniknya, bentuk gadingnya melengkung kecil seperti senyum, sehingga para peneliti menjulukinya, gajah laut bahagia. Fosil ini mengingatkan bahwa di masa lalu, perairan sekitar Komoro pernah menjadi rumah bagi makhluk laut yang menakjubkan, aneh, dan penuh keajaiban evolusi. Di ruang khusus dengan pencahayaan lembut, museum menyimpan fosil serangga sayap lebar berwarna pelangi yang sangat langka. Di bawah mikroskop, sayapnya masih memperlihatkan kilauan warna alami akibat struktur mineral fosilnya. Spesies ini diberi nama Papilio comorensis, dan menjadi simbol keindahan serta kerapuhan alam Komoro. Banyak seniman lokal terinspirasi oleh fosil ini untuk menciptakan motif kain, lukisan, dan perhiasan tradisional yang meniru kilau pelangi purbanya. Bagi masyarakat Komoro, fosil bukan hanya peninggalan ilmiah, melainkan juga jejak spiritual alam semesta. Setiap batu dan tulang dianggap menyimpan napas bumi, sisa energi dari makhluk yang dulu hidup di bawah langit yang sama. Di tengah samudera biru antara Afrika Timur dan Madagaskar, tersembunyi kisah-kisah yang bagaikan hembusan angin dari masa lalu, kisah tentang kerajaan kuno, kekuatan mistik, roh laut, dan legenda para raja suci. Kepulauan Komoro, yang terdiri dari Pulau Grande Comore, Moheli, Anjuan, dan Mayotte, menyimpan sejarah yang berlapis antara dunia nyata dan alam gaib, di mana setiap gunung, batu, dan gelombang laut dianggap memiliki roh penjaganya sendiri. Pulau Ngazija, Grande Comore, dahulu merupakan pusat dari kerajaan kuno yang disebut Kerajaan Shirazi, didirikan oleh para bangsawan keturunan Arab Persia yang datang sekitar abad ke-12. Mereka dikenal sebagai para wazir hitam, pemimpin bijak yang membawa Islam, pengetahuan astronomi, dan seni menulis kaligrafi ke kepulauan ini. Namun, masyarakat setempat percaya bahwa para raja Shirazi bukan manusia biasa, mereka memiliki darah campuran manusia dan jin laut. Dikisahkan bahwa pendiri pertama kerajaan, Sultan Mswamasiwa, lahir dari ombak berkilau di pantai Cindini setelah ibunya bermimpi bersatu dengan roh laut. Saat dewasa, Sultan Mswa mampu berbicara dengan angin dan memanggil ikan dari laut hanya dengan membaca doa rahasia. Legenda ini membuat rakyat Komoro percaya bahwa gunung berapi Kartala adalah tempat bersemayam para roh penjaga kerajaan. Ketika gunung itu berasap, mereka berkata, para leluhur sedang berbicara. Pulau Anjuan memiliki sejarah kerajaan yang penuh dengan kisah peperangan antar raja dan dukun sakti. Dalam cerita rakyat setempat, ada tokoh terkenal bernama Sultan Salim bin Fahar, seorang penguasa yang disebut memiliki cermin ajaib dari batu karang laut yang bisa menunjukkan wajah pengkhianat sebelum mereka berbuat jahat. Namun kekuatannya menimbulkan iri hati seorang dukun laut bernama Ngoma Yamefua, yang menantangnya dalam duel spiritual di tepi pantai. Mereka beradu mantra selama 7 malam, dan setiap kali Sultan membaca doa, laut bergolak. Ketika dukun itu melawan, hujan panas turun dari langit.
Pada malam ketujuh, petir membelah langit, dan keduanya lenyap, meninggalkan batu besar berbentuk manusia menangis, yang sampai kini disebut Jiwela Machozi, batu air mata. Orang-orang Komoro percaya bahwa saat malam purnama, suara dua roh itu masih terdengar berdebat di tengah ombak. Di Pulau Moheli, legenda paling terkenal adalah kisah Putri Wema Yamezi, yang berarti putri dari bulan. Ia digambarkan sebagai wanita berkulit keperakan yang turun dari langit setiap 100 tahun sekali untuk menari di pantai pada malam bulan purnama. Menurut cerita tua, seorang nelayan muda pernah melihatnya menari dan jatuh cinta. Ia mengikuti cahaya sang putri hingga ke tengah laut, tetapi keesokan harinya perahunya ditemukan kosong, mengapung di bawah sinar rembulan. Penduduk percaya bahwa sang nelayan kini hidup di alam bulan, menjaga laut agar tetap tenang. Karena itu, setiap bulan purnama, masyarakat Moheli menyalakan lentera di pantai dan menggelar tarian, Mezi Yaupendo, tarian cinta bulan untuk menghormati roh sang putri. Banyak legenda rakyat Komoro berbicara tentang pulau gaib yang muncul dan tenggelam di tengah samudera. Para nelayan menyebutnya, Buani Wamizimu, Pulau Roh. Menurut kisah, pulau itu hanya dapat dilihat oleh mereka yang berhati suci. Di sana berdiri istana kristal tempat Ratu Bahari, Dewi Laut yang menjaga keseimbangan antara dunia manusia dan dunia roh. Dikatakan bahwa setiap kali manusia melupakan doa dan menghina laut, Ratu Bahari akan membuat badai besar sebagai peringatan. Namun ketika manusia memohon ampun, ia menenangkan ombak dengan sehelai rambut lautnya yang bercahaya biru. Banyak nelayan bersumpah pernah melihat kilatan biru di ombak malam, dan menganggapnya sebagai tanda kasih dari Sang Ratu Laut.